أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Кашамаш. Вай хетта ахка даьлча, дий, иштта каш цӀендергдар аз сай даьна, наьна, аьле. Каш хӀанз цӀенде деза, буц тӀаялалахь. Укх сахьате баьццара буц тӀаяларе, баьццара буц каша тӀара дӀа ма яккха. Тасбихь ю цо, Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьа а яьккха тӀовро, Ӏа кагъяь каша Ӏочуйийгӏар, е Ӏотиллар йоах. Ер баьццара мел йолча хана тасбихь ергья, еча тасбихьа укх чу кӀал воаллачун пайда хургба, аьлар йоах Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Вайна Дала даь дика фуд, вай каша тӀа хӀама Ӏотилла ца езаш, Ӏарбашкахь хӀама тӀаялац каша тӀа, вайгахь каша буц тӀайоал вай. Цу буцо тасбихь ю, Дала Къуръан чу хьааьннад из, пайхамаро ший хьадис чу хьааьннад. Цу тасбихьа маьл чу чӀулчун хул, доккха дика дийца вайна дер. Цудухьа хӀанз буц тӀаялалахь, каш цӀенде, тоаде, укх сахьате буц тӀаяьлча юха кегадаре из буц дӀаергья. Цул тӀехьагӀа юха буц тӀаялла йола заман чухь цу баьцо еча тасбихьах цу кӀал воаллар ваккха, хьай да вале, воша вале башха вац.